A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo nzuonx daaih duqv gapv zunv yiem naaiv porv mengh Ging-Sou, juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie se Zeux Jiem En. Ih hnoi mbuo aengx maaih qangx duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo jiez gorn porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou yiem naaiv Laauc Yaangh Sou orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc jiez gorn mingh taux da'hmz zaang da'yietv yiemc nor, mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv yaac tengx mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux orqc. Yie mbuo hlaanx jiez tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc cong-mengh yaac qiemx zuqc Ziouv tengx porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou oc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, nzaaux nzengc benx buov ziec nyei, fongc horc ziec nyei qiex ndaang nyei bun Ziouv, bun yie maaih cong-mengh, maaih za'eix, haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, weic bun muangx nyei haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Tov Ziouv ganh longc benx jaa-sic weic Ziouv nyei mengh duqv zipv njang-laangc, weic Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh cuotv, duqv porv mengh bun mienh muoz duqv muangx haiz, haih sienx Tin-Hungh, haih goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv zoux gong, dongh sienx liuz nyei duqv haiz, yaac duqv zorh, duqv ceix jiez, duqv souv wuonv yiem sienx fim, bun nitv fatv Ziouv, leih go zuiz. Ziouv aac, fih hnangv nyei tov meih tengx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, yie mbuo hnangv naaiv jiez gorn yiem ih hnoi dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc jiez gorn mingh. Yiem da'luoqc yiemc mingh nor, mbuo gorngv taux biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yiem weic nza'hmien yaac buatc hnangv longc gingx zoux daaih nyei koiv, nzangh-nzang nyei hnangv ging-daan nor. Wuov norm weic nyei biei bung, yietc bung maaih dauh nangh nyei ga'naaiv. Wuov deix ga'naaiv nza'hmien caux nqa'haav maengx maaih m'zing buangv nzengc. Longc gingx zoux daaih nyei koiv se yiem Tin-Hungh nyei weic nyei nza'hmien. Eix leiz se benx koiv fangx beiv taux hnangv naaic maiv zeiz dongh wuov nyungc ga'naaiv. Aengx maaih yietc nyungc eix leiz se lengc jeiv nyei gorngv taux dingc zuiz nyei jauv, maiv zeiz njoux en nyei weic. Longc gingx zoux daaih nyei koiv biux mengh taux Tin-Hungh se cing-nzengc caux baengh fim. Se gorngv mbuo mangc yiem Matv^taai da'hmz zaang da'betv yiemc, Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'faam zaang 13 yiemc gorngv, Tov ninh liepc wuonv meih mbuo nyei hnyouv zuov Ziouv Yesu caux yietc zungv benx ninh nyei mienh wuov deix aengx daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc haih yiem meih mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ziouc haih yiem meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh nqemh dorngx. Longc gingx zoux daaih nyei koiv yaac beiv taux Giduc mienh oix duqv taaih-baengh nyei yiem. Se maiv hnangv yiem jienv koiv zuqc domh nziaaux buonc nor. Biei dauh ga'naaiv, eix leiz se biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Naaiv deix ga'naaiv maaih maengc nyei. Wuov deix ga'naaiv nza'hmien caux nqa'haav maengx maaih m'zing buangv nzengc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv se beiv taux zanc-zanc hiuv duqv yaac ging hnyouv jangx jienv. Maaih m'zing buangv nzengc, eix leiz se zanc-zanc hiuv duqv, zanc-zanc buatc nzengc, buatc nzoih, hiuv nzengc, yaac hiuv duqv ging hnyouv jangx jienv. Ninh mbuo se hnangv ke^lu^mbim caux se^laa^fim nor. Se gorngv mbuo mangc E^se^ken da'yietv zaang da'hmz mingh taux da'ziepc yiemc, aengx caux da'ziepc zaang 20 yiemc caux I^saa^yaa da'luoqc zaang da'nyeic mingh taux da'faam yiemc. I^saa^yaa da'luoqc zaang da'nyeic mingh taux da'faam. Mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix gorngv. Yiem ninh gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv. Dauh dauh maaih 6 kuaaiv ndaatv, longc i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, i kuaaiv longc ndaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, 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 se Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Naaiv se yiem I^saa^yaa 6 zaang 2 mingh taux 3 yiemc gorngv mbuox mbuo nyei jauv. Ih zanc mbuo aengx mangc taux Laauc Yaangh Sou 4 zaang 7 yiemc. Ging-Sou gorngv, Da'yietv dauh nangh nyei ga'naaiv buatc hnangv sienh nor. Da'nyeic dauh buatc hnangv ngongh gouv. Da'faam dauh maaih hmien hnangv baamh mienh nyei hmien. Da'feix dauh buatc hnangv ndaix jienv nyei domh jaangv nor. Maaih deix mienh gorngv naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv se biei buonv kuv fienx sou. Yie hnamv daaih maiv gunv hnangv haaix nor dorh daaih longc yaac duqv nyei. Da'yietv dauh nangh nyei ga'naaiv buatc hnangv sienh nor. Kuv fienx sou da'yietv buonv yaac gorngv taux Ziouv Yesu zoux hungh, cuotv seix yiem Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun hnangv hungh nor daic, yaac nangh daaih ziangh jienv aengx nzuonx daaih zoux hungh gunv lungh ndiev mienh. Yiem Matv^taai Sou se gorngv taux Ziouv Yesu zoux hungh. Tin-Hungh gorngv Yu^ndaa Fingx se hnangv domh sienh nor. Yu^ndaa oix yietc liuz nanv jienv hungh diex nyei biaav. Ninh gunv mienh nyei biaav-mbiaac zungv maiv leih ninh nyei i jieqv zaux mbu'ndongx. Mangc Tin Deic Douh 49 zaang 9 mingh taux 10 yiemc, caux Laauc Yaangh Sou 5 zaang 5 yiemc. Da'nyeic dauh hnangv ngongh gouv. Naaiv se dongh mienh haih ndau wuov gunv duqv nyei saeng-kuv. Kuv fienx sou Maako se gorngv taux Giduc zoux bou. Naaiv buonv sou maiv duqv gorngv taux douh zong nyei jauv. Se gorngv meih lorz mienh tengx meih japv miev fai nzaaux nzormc yienv, meih zungv maiv naaic taux ninh nyei diex maac se haaix dauh, weic zuqc naaic maiv longc jienv zeiz nyei fai? Meih kungx oix hiuv duqv se ninh haih zoux wuov nyungc gong nyei fai? Se gorngv ninh haih zoux, se longc jienv. Maiv zeiz longc jienv gorngv ninh nyei domh mienh heuc haaix nyungc. Da'faam dauh maaih hmien hnangv baamh mienh nyei hmien. Kuv fienx sou da'faam buonv se Lugaa. Lugaa duqv gorngv taux Ziouv Yesu zoux dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv nyei fai? Lugaa Sou gorngv taux Ziouv Yesu zoux dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh. Da'feix dauh buatc hnangv ndaix jienv nyei domh jaangv nor. Ei kuv fienx sou Yo^han ninh gorngv taux Ziouv Yesu Giduc se zoux Tin-Hungh. Naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv yaac beiv taux saeng-kuv, sienh beiv taux hieh zoih, ngongh gouv beiv taux mienh haih gunv duqv nyei saeng-kuv, domh jaangv beiv taux norqc, hmien hnangv dauh baamh mienh nyei hmien beiv taux baamh mienh. Naaiv maiv duqv gorngv taux mbiauz. Yiem siang-lungh siang-ndau maiv maaih koiv aqv, ziouc maiv qiemx zuqc maaih mbiauz, maiv qiemx zuqc maaih nyorng ndau nyei ga'naaiv, yaac maiv maaih naang daaih nduov mienh baamz zuiz hnangv zinh ndaangc yiem Tin Deic Douh wuov nor. Laauc Yaangh Sou 4 zaang 8 yiemc. Naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, yaac maaih m'zing buangv nzengc sin, liemh gu'nyuoz ga'nyiec. Ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz maiv dingh liouh nyei baaux nzung gorngv, Cing-nzengc, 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 Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Naaiv deix maaih juqv kuaaiv ndaatv nyei ga'naaiv se hnangv se^laa^fim nor, hnangv mbuo mangc I^saa^yaa 6 zaang 2 yiemc. Ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz maiv dingh liouh nyei baaux nzung gorngv, Cing-nzengc, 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 se Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. I^saa^yaa 6 zaang 3 yiemc. Dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Eix leiz se Ziouv Yesu Giduc, Ziouv ganh gorngv jienv yiem naaiv buonv sou Tin-Hungh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh, mengh mengh nyei zungv maiv zuqc caix aqv. Yesu ganh porv mengh gaengc nyei, mengh nyei fiev ziangx gorngv se benx Ziouv ganh. Maiv zuqc cai benx haaix dauh. Weic zuqc Ziouv ganh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu Giduc. Maiv zuqc cai gorngv benx haaix dauh. Laauc Yaangh Sou 4 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc. Laauc Yaangh Sou 4 zaang 9 mingh taux 11 yiemc. Haaix zanc naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv ceng taaih, laengz zingh zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic wuov dauh. 10 yiemc. Wuov deix 24 dauh mienh gox ziouc gueic njiec baaix zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh taux maanc gouv maanc doic wuov dauh. Ninh mbuo muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien yaac baaux nzung gorngv, 11 yiemc, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih, yaac duqv ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo buatc taux tin-dorngh nyei buoqc zaangc, dongh mbuo horpc zuqc zuotc, yaac horpc zuqc daaih longc yiem mbuo naaiv baamh gen. Buoqc zaangc nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh zueiz jienv weic, zueiz jienv tin-dorngh, dongh cing-nzengc maaih qaqv maaih hatc maaz haic nyei Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc zuotc, zuqc gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, ceng Ziouv se cing-nzengc. Naaiv benx nyungc zeiv yiem tin-dorngh nyei buoqc zaangc. Haaix zanc naaiv biux mengh taux gorngv haaix zanc yaac ceng jienv yiem, haaix zanc yaac ceng jienv Ziouv yiem fai aengx haih hnangv naaiv gorngv. Buoqc zaangc caux ceng taaih nyei waac se benx dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh yietc liuz zoux jienv mingh. Buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, naaiv se dongh Ziouv zeix daaih nyei mienh yietc liuz oix zuqc zoux jienv mingh. Weic naaiv Tin-Hungh zeix meih zeix yie se weic bun mbuo taaih Ziouv Tin-Hungh, weic bun mbuo ceng ninh, weic bun mbuo baaix ninh, taaih ninh. Mienh muoz-doic aac, meih hiuv nyei fai? Tin-Hungh zeix meih daaih weic bun meih baaix ninh. Tin-Hungh zeix meih daaih weic bun meih zaangc ninh, bun meih taaih ninh, maiv zeiz taaih baamh gen banh zeic fai taaih zaangc miuc-fangx, zaangc miuc-mienv, mingh sienx mienv. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix oc. Tin-Hungh maiv zeiz zeix mbuo Iu-Mienh daaih weic bun mbuo sipv mienv. Tin-Hungh maiv oix meih bun meih sipv mienv. Tin-Hungh oix bun meih zoux leiz-baaix, oix bun meih taaih ninh. Mv baac mienh zuqc mienv nduov, zuqc Saadaan nduov, bun mbuo mingh sipv, bun mbuo mingh houv, mingh kaux bangc mienv. Naaiv se mienv nduov mbuo nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh zeix meih, zeix yie, zeix mbuo Iu-Mienh se weic bun mbuo baaix zaangc Tin-Hungh hnangv. Naaiv se mbuo nyei gong-bou, yietc liuz zoux jienv mingh taux mbuo leih naaiv baamh gen nzuonx mingh yiem tin-dorngh, yaac yiem wuov taaih zaangc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien. Hnangv naaiv zoux weic biux mengh taux gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac caux buoqc zaangc Ziouv. Maaih ziex dauh mienh gorngv, yiem tin-dorngh ninh mbuo oix duqv ndongx jienv ningv. Yie hnamv daaih daauh dangh se a'hneiv haic, mv baac yaac haiz nyaiv nyei, weic zuqc mbuo hnangv haaix nor haih puix duqv ndongx wuov norm ningv? Mbuo hnangv haaix nor haih puix duqv ndongx Ziouv bun nyei ningv? Kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv puix duqv zipv maanc mienh ceng yaac taaih ninh, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo horpc zuqc muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien. Mbuo horpc zuqc muonz dongh mbuo maaih njang-laangc nyei ga'naaiv, dongh maaih mengh dauh nyei hietv jienv Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo maiv puix duqv zipv haaix nyungc njang-laangc, maiv puix duqv zipv haaix nyungc kungx cuotv liuz Tin-Hungh, Ziouv Yesu ganh hnangv puix duqv mienh ceng yaac taaih. Weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv ceng yaac taaih dongh zueiz weic wuov dauh Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv puix duqv zipv maanc muotc ceng taaih ninh. Wuov deix 24 dauh mienh gox se div Giduc mienh buoqc zaangc Tin-Hungh, se maiv zeiz weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mienh ceng yaac taaih hnangv. Mv baac ceng taaih weic zuqc ninh zoux nyei yietc zungv sic. Naaiv norm dorngx lengc jeiv nyei gorngv taux se dongh ninh zeix maanc muotc cuotv daaih wuov dauh. Maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih, yaac duqv ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, lungh ndiev maanc muotc se Ziouv ganh zeix cuotv daaih. Lungh ndiev maanc muotc duqv ziangh jienv, taaih baengh kuh yiem, se weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv nzie jienv. Mv baac se gorngv Saadaan gunv jienv mienh nyei hnyouv, zoux mienh hnyouv lunc, zoux mienh maaih mborqv jaax nzaeng jaax, laanh hoic laanh, maaih mborqv jaax buonv jaax, maaih mueic jieqv nyei jauv, hnangv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev Saadaan gunv jienv ziex norm guoqv zoux hlo nyei mienh mingh caangv deic-bung mborqv jaax. Mienh muoz-doic aac, maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih, yaac duqv ziangh jienv. Naaiv se Tin-Hungh ganh nyei za'eix caux ninh nyei mouz deic, dongh ninh zeix maanc muotc yaac liepc daaih. Maaih ziex nyungc yie maiv hiuv, mbuo maiv hiuv duqv dingc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix maanc muotc cuotv daaih, yaac gunv jienv maanc muotc. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih liuz gunv jienv. Se gorngv Tin-Hungh maiv gunv nor, naaiv lungh ndiev aengx gauh waaic dongh mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Se gorngv Tin-Hungh maiv goux beu jienv, maiv ceix fuqv ceix en njiec naaiv baamh gen lungh ndiev nor, mbuo yiem jienv nyei lungh ndiev gauh waaic dongh ih zanc mbuo buangh jienv nyei jauv. Mienh nyei hnyouv gauh waaic gauh doqc ih zanc dongh mbuo buatc jiex nyei. Mbuo horpc zuqc laengz zingh, horpc zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc buoqc zaangc ninh weic zuqc ninh zeix maanc muotc cuotv daaih, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc buoqc zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh zeix cuotv daaih maanc muotc, zeix meih nyei maengc cuotv daaih, yaac aengx zeix cuotv baamh mienh. Yie za'gengh a'hneiv haic dongh yie duqv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei za'eix, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, caux ninh benx ninh nyei naamh nyouz, yiem ninh nyei mouz deic. Weic naaiv norm gorn-baengx mbuo oix zuqc buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix norm gorn-baengx, maiv maaih haaix norm eix leiz dongh mbuo maiv haih zaangc ninh. Mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang, jiez gorn yiem da'yietv yiemc. Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang nyei hoc dauh se gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic caux ba'gi yungh dorn koi sou-njunh. Ih zanc mbuo mangc taux yiem tin-dorngh nyei sic caux ba'gi yungh dorn koi sou-njunh. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic. Yiem da'hmz zaang aengx borqv jienv gorngv yiem tin-dorngh nyei sic. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'hmz zaang nor, mbuo buatc hiuv gorngv tin-dorngh nyei sic hnangv haaix. Jiu-baang Giduc mienh duqv caux Giduc yiem tin-dorngh. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc yiem da'feix caux da'hmz zaang, mbuo buatc gorngv jiu-baang fai Giduc mienh duqv caux Giduc yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo yiem Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic mingh taux da'faam yiemc gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv Ziouv Yesu jaa-ndaangc mbuox ninh nyei sai-gorx, jaa-ndaangc mbuox dongh sienx ninh nyei mienh gorngv, Ziouv mingh liuc leiz ziangx dorngx, weic oix daaih zipv sienx ninh nyei mienh mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo oix zuqc caux Ziouv yiem. Mbuo oix duqv yiem caux Ziouv se oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih oix caux Ziouv yiem tin-dorngh fai? Se gorngv oix nor, meih ganh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Oix zuqc goiv hnyouv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, bun Ziouv nzaaux nzengc meih nyei zuiz, meih ziouc duqv caux ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv yiem da'hmz zaang nyei sic se yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc wuov deix ziangh hoc oix maaih domh kouv naanc nyei jauv. Giduc mienh duqv caux Giduc yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Yiem baamh gen zuqc buangh zuqc domh kouv naanc. Da'feix zaang duqv gorngv taux zueiz weic wuov dauh, sienh caux ba'gi yungh dorn nyei eix leiz. Se Ziouv Yesu Giduc Da'hmz zaang se gorngv taux zuiz weic wuov dauh ba'gi yungh dorn. Ninh zoux njoux Ziouv yaac gunv nzengc nyungc-nyungc sic. Ba'gi yungh dorn koi sou-njunc. Yiem naaiv zaang jiez gorn nyei se yaac mv joux waac longc jienv, biux mengh taux borqv jienv yiem da'feix zaang nyei sic. Da'feix zaang nyei sic gorngv jienv daaih borqv jienv da'hmz zaang nyei sic longc yaac mv joux waac. Gengh zien nor zungv maiv horpc zuqc bun nqoi benx ganh zaang, weic zuqc gorngv fih hnangv nyei jauv. Zien nor yiem da'feix zaang taux da'hmz zaang se dongh wuov diuh jauv jauv-louc, maiv horpc zuqc bun nqoi. Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv, Yie buatc zueiz jienv hungh weic wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz maaih njunc sou. Naaiv njunc sou i bung zungv fiev jienv nzaangc, yaac maaih siec norm yienx naetv jienv. Yie buatc. Naaiv deix sic Yo^han buatc Tin-Hungh mbiaauc jieqv buoz nanv jienv sou-njunc. Naaiv njunc sou i bung zungv fiev jienv nzaangc, yaac maaih siec norm yienx naetv jienv nyei. Maaih dauh mienh mbuox heuc Saa^tau^fe. Ninh tengx mbuo bieqc hnyouv Lomaa nyei leiz, dongh fiev jienv gorngv, jaa-dingh daan oix zuqc maaih siec norm yienx naetv jienv. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo hiuv duqv gorngv siec naaiv norm nzaangc se maiv zeiz ba'tong, yaac maiv zeiz gorngv weic ei Lomaa Guoqv nyei leiz longc. Aengx maaih dauh mienh mbuox heuc Go^nde. Ninh hnamv daaih naaiv njunc sou se liepc jiez Siang-Ngaengc Waac Sou. Maaih deix mienh hnamv daaih se siemv zuiz nyei sou-daan. Aengx maaih dauh mienh mbuox heuc Worn^de Sa'gotv. Worn^de Sa'gotv ninh gorngv Tin-Hungh ganh biux mengh ninh nyei mouz deic caux za'eix yiem naaiv norm lungh ndiev, se naaiv norm lungh ndiev nyei ndau-sou, dongh I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh zoux nouh wuov zanc. Ye^le^mi gorngv, Yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Tov meih maaiz yiem Aa^naa^totv yie wuov nzong ndau, weic zuqc meih maaiz benx meih nyei se horpc zuoqc nzuonx nyei leiz, se oix dorh ninh mbuo nzuonx taux ninh mbuo nyei deic-bung. Mangc Ye^le^mi 32 zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc. Haaix dauh nanv jienv naaiv norm lungh ndiev nyei ndau-sou? Se kungx Ziouv Yesu Giduc hnangv. Yiem Ndaa^ni^en da'cietv zaang 13 mingh taux 14 yiemc gorngv, Yiem lungh muonz zanc mangc jienv wuov deix hinc yaangh nyei sic wuov zanc, yie mangc, buatc maaih dauh hnangv dauh mienh caux jienv lungh nyei mbuonx daaih. Ninh daaih lorz yaac duqv mingh yiem yietc liuz ziangh wuov dauh nyei nza'hmien. Ninh duqv zipv lingc gunv yaac duqv njang-laangc caux hungh lingc weic bun maanc guoqv maanc fingx gorngv maanc nyungc waac nyei mienh fu-sux ninh. Ninh gunv nyei guoqv se yietc liuz nyei guoqv, yietc liuz maiv haih jiex. Ninh nyei guoqv yietc liuz maiv zuqc baaih waaic. Naaiv bieqc mengh gorngv dongh yiem Ziouv Yesu nyei mbiaauc jieqv buoz wuov njunc sou, se naaiv norm lungh ndiev nyei ndau-sou. Tin-Hungh ganh zeix daaih aengx zorqv nzuonx daaih benx ninh nyei. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Se^kaa^li^yaa Sou cingx daaih haih mengh baeqc Laauc Yaangh Sou. Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'faam gorngv, Yie aengx cau hmien mangc, buatc maaih njunc sou ndaix jienv. Fin-mienh naaic yie, Meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Yie buatc ndaix jienv nyei sou-njunc. Sou-njunc ndaauv nyei ziepc ndorqc, jangv ziepc ndorqc. Ninh ziouc gorngv mbuox yie, Naaiv se zioux nyei waac cuotv mingh gormx deic-bung, ziux yietc bung sou fiev jienv. Da'faanh zoux zaqc nyei mienh oix zuqc pai guangc, yaac ziux ganh bung sou. Da'faanh zoux jaav zorng-zengx nyei mienh oix zuqc pai guangc. Ndaix jienv nyei sou-njunc se hnangv yiem Laauc Yaangh Sou wuov buonv sou-njunc. Maaih deix mienh hnamv daaih wuov njunc sou se benx 10 diuh leiz-latc, weic zuqc lungh ndiev zuqc dingc se weic naaiv deix leiz-latc. Maaih deix buatc benx ganh nyungc jauv mv baac maiv maaih haaix dauh za'gengh hiuv dingc. Mv baac yie hnamv daaih gauh horpc jiex se, naaiv njunc sou se benx Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh liepc ngaengc waac. Ziouv gorngv taux liepc ngaengc waac camv nzunc nyei yiem Ye^le^mi 31 zaang 31 yiemc, 33 yiemc Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun caux Yu^ndaa nyei zeiv-fun liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Ziouv gorngv, Wuov deix hnoi-nyieqc jiex liuz, yie oix caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun liepc jiez nyei ngaengc waac se hnangv naaiv. Yie oix bun yie nyei leiz-latc yiem ninh mbuo gu'nyuoz, yaac fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Yie oix zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac oix zoux yie nyei baeqc fingx. Baulo duqv fiev jienv yiem Lomaa Sou 11 zaang 26 mingh taux 27 gorngv, Hnangv naaic, Tin-Hungh oix njoux I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Njoux mienh wuov dauh oix yiem Si^on Zingh daaih, zorqv cuotv Yaakopv nyei zeiv-fun zoux nyei yietc zungv waaic sic. Yie guangc ninh mbuo nyei zuiz wuov zanc, yie ziouc caux ninh mbuo liepc jiez naaiv deix ngaengc waac. Yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 16 yiemc Ziouv gorngv, Nyutc zeiv oix taux, yie oix caux ninh mbuo liepc jiez ngaengc waac. Yie oix zorqv yie nyei leiz-latc fapv jienv ninh mbuo nyei mba'nziu gorn, yaac fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Nqa'haav ninh aengx gorngv, Yiem naaiv mingh yie maiv jangx ninh mbuo nyei zuiz caux ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Hnangv naaic, duqv naaiv deix zuiz guangc liuz, ziouc maiv zuqc aengx longc ga'naaiv ziec nyei fiqv zuiz. Hipv^lu Sou da'10 zaang 17 mingh taux 18 yiemc. Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh liepc jiez ngaengc waac se yiem baamh mienh ganh aqv. Liepc diuh leiz-latc fiev jienv gorngv, Maiv dungx, maiv dungx, maiv dungx. Naaiv se maiv zeiz gorngv leiz-latc maiv tengx, maiv haih tengx, weic zuqc baamh mienh mau haic, zungv maiv haih ei jienv zoux, zeiz nyei fai? Maaih ziex dauh mienh hnamv gorngv, dongh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv se waaic haic. Yie hnamv daaih naaiv se maiv zeiz wuov nyungc biouv waaic. Mv baac baamh mienh ganh maiv muangx waac, baamh mienh ganh hnyouv ngaengc, naaiv se waaic nyei jauv. Maiv zeiz biouv waaic, maiv zeiz biouv maiv benx. Tin-Hungh ceix bun nyei en se yiem Ziouv Yesu Giduc ganh aengx liepc jiez siang-ngaengc waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv mbuo horpc zuqc zipv Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc nyei yiem ih hnoi. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux, bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Ging-Sou nyei waac za'gengh longx yaac maaih jaax-zinh haic bun taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei korv-lienh taux yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx, haih duqv goiv hnyouv nzuonx lorz meih yaac sienx kaux meih. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码5万。